Nee. Nou, die vrouw zei, praat de recht Afrikaans. Vrouw, je praat die Afrikaans, Jenus. Ja, ik hoor je praat de recht bij je. Pronunciation for steady is this 100%. You see, so you can niet translate in Afrikaans. Verstaan nog moeilijk. Ja. Praat die Sotho, wat ik ken. Wo, Marapo. Je gaan spelen. Ja, hij zegt gaan spelen praat hier. No. Die Afrikaner praat. Ang nga Afrikaans hier. Ja? Net piki. Praat net piki. Speaking leer. Ja, dat moet spelen leer bij baba. Oh. Alu to bolela le ba babedi. Ari. Okay. Die betele tsaka e wile timelo ke timelo ya galo mara ke bona a re ngwana wa nyana o tsogile ga botse mara bona wa nyana o ke motho o bolela ka pilo and even ke bona a re badimo ba mpontsha a re o na le tokology ka mo motse ela ha gatia so ke tokology ela e ira re ngwana wa nyana dilo tse tsa ha tsela ya ha e tswaletse and then badimo ba mpontsha a re mashimane ha tsoga ga botse ke motho o le so tsetsang ka motsetsa go fa and then o na le maliko ka mo go motse ela maliko ya ka mo re ke maliko ya no and then badimo ba mbontsha a re o na le banyaka ke ba papiela mabela ke ba tsolela mabela and then ba nromela so ke ya go spring ke ka go spring mara even then ba mbutsitse tsela ya tšhelete and then ke bona a re bona ka yaka e ba go madima ba shimane o mogolo to go sa ba Awa. Re tlhalose ke re ka Afrikaans di rileng. Anna gape mo ruta le makgowa bana le ko mosadi wa le bokeng ga botse le theetseng le go le kgolokwe ko re tlhaloseng mme bodireng mara ka ne mooi translate want ana go teka nog steeds een speelpraat ja Prata tse di ka kgonagalang ka Afrikaans. je kan net twee van hulle praat hier nie hoor. My ancestors wys me dat my dogter het goed opgestaan, maar as iemand wat met haar hart praat, en dan wys hulle hoe met die tokologie binnenkant by die huis, want die huis is nie stewig. Dan wys hulle vir my ek moet die klein seun is iemand wat binnekant, wat ek moet altyd aan 'n button sit. En dan wys hulle vir my daar's Maliko binnekant by die huis, want die huis is nie stewig nie. Maar dan as ek kyk wat wys hulle vir my Maliko van Nova yona ela. And then Ja, man. Maar die vroeg het praat. Ja, thank you bro. Mabiko ta. O mo tsere ka magolo. Le ga sana ka bana le. Baba magolo o tswa Mamelodi o kopana le ba e leng gore ba tsebana le nna ba mmotse ba re nna re go ne le motho e leng gore go ne le ngaka senotlelo se gale e gorogile re ka bolela le yone then e tla go tlhatla ya go thuša ka dilo tša sedimo o ko wena bo mmotsa gore Maliko van Nova ya Maliko ke Maliko. Ya be Maliko ya bontsari iteng a ona ka ya na se se ke I want better magolo. Bana ba tla ka magolo matsogo ba. Amen.